bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djabièrnè 31 di mart. Aki seis luna, Telearuba lo cumpli 60 aña di existencia. Ami ta Andrew Vrolijk. Y en conexion cu esaki nos a prepara algun segmento pa asina resalta e celebracion aki. Ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan. Den Telenoticia awe, Telearuba ta lansa su logo di aniversario number 60 pa asina conmemora 60 aña di existencia cu lo ta aki seis luna. Ademas, campaña ta cuminsa pa seis luna largo. Pone bon atencion pa fun facts cu Telearuba riba tur nos plataformanan social. Tambe, Minister di Asuntonan Economico ta presenta Modelo Economico Nobo, Plan di Accion 2023 pa 2025. Ademas, Ministerio di Asuntonan Social a celebra Dia Internacional di Trabou Social durante un evento special pa tur trahadornan social. Y den internacional, ex presidente Donald Trump lo tin cu presenta den corte na New York djamarsa awo. Nos ta cuminsa mesora cu e preparacion cu Telaruba ta haciendo den cuadro dje di 60 aña di existencia dje planta nacional Telaruba Canal 13 y 23, tambe HD Canal 3 13 como tambe Canal 49 Aruba dot TV. Den 60 aña programanan a evoluciona y Telaruba a conoce hopi talento y baluartenan cu a traha intensamente na e canal y cu nan aporte e canal a yega caminda cu e ta awendia. Danki na Gobierno di Aruba, e compania Seitar, tur sponsornan, gerencia y tur personal actual cu ta contribuyendo pa sigui duna lo mihor tanto na television y riba tur nos plataformanan social. Pa yega na 60 aña no ta facil y asina tambe falta seis luna pa cuminsa celebra. Pero sigur nos cu tur ta trahando aki na Tele Aruba lo sigui duna y usa nos talento pa tur esnan cu ta mira nos sigui disfruta di e contenido unico cu nos so sa di trece. For di diesnuebe 63 y preparando pa su di 60 aniversario na september 2023, Tele Aruba keto bay lo sigui informa, educa y entretene. Nos ekipo di Telenoticia ta repasa algun di e momentonan importante pa e planta nacional Tele Aruba. E deseo di Aruba pa haya su propio stashon di televishon a keda kumplí na sèptèmber di aña 1963. I asina e planta nashonal Tele Aruba a nase kaminda ku number 13 a keda asigná komo e kanal ofisial pa Tele Aruba. A kuminsá ku kámaranan multiplexer te ku awendia ta usa kámaranan digital i asta telefon pa graba i edit. A usa formatonan U-matic, Betacam, ku a kambia pa 4K den e tempunan ki. Na 1973, e Telearuba ku tabata pretu ku blanko a kambia pa kolor. Promé den e region karibense pa hasi esaki. Un poko mas despues di Status Aparte na 1986, e kompania di telekomunikashon Setar a kumpra Telearuba na 2004. Kaminda e proseso di transformashon i modernisashon a kuminsá tantu den ekiponan i su produktonan. Ademas di wak Telaruba riba kanal 13 i 23, na 2010 a lansa e promé kanal High Definition na Aruba riba kanal 33. Desde aprel 2019 a presentá e oportunidat pa Telearuba lansa un kanal turístiko i Aruba dot TV a nase, kaminda a krea kontenidonan dirigí na nos bishitantenan 24 ora pa dia riba Kanal 49. Den transkurso di tur e añanan, hopi talento a krea programashonnan úniko i awendia un grupo di talentonan hóben i dinámiko den mundu di televishon ta krea kontenidonan mas miksto pa asina enrikesé e eksperensia di tantu e televidentenan komo tambe e oudiensia grandi ku ta sigui e kanal via tur su plataformanan sosial i e app. E oportunidat pa Telearuba kompartí kontenidonan di otro parti di mundu sigur ta danki na relashonnan estrecho ku agensianan internashonal pa hopi aña kaba. Ta mas ku sinkuenta kanal di Merka, Latinomerika, Europa, Afrika i Australia ta haya kontenido di Telearuba ku por kompartí den nan programashon. E liña di tempu a kuminsá na aña 1963 i na sèptèmber 2023 awor e planta nashonal Telearuba lo kumpli 60 aña di eksistensia, brindando manera semper kontenido di kalidat i variá na e komunidat di Aruba. I awor nos ta lansa e siguiente promo ku ta duna un impreshon di e storianan ku korantnan a skirbi ora ku inaugural Telaruba 60 aña pasá. Esaki ta apenas e prome linea di e storia ariba e 60 aña di existencia di Telearuba. Proximamente mas storia cu lo sera bo conoci mas di cerca cu e desaroyo di e compania y e hendenan cu a carga esaki den pasado y awe. Y continuando cu otro informe, awe mainta na Hulanda a tuma lugar Conseho di Minister di Reino. Durante e reunion a trata diferente topico y na salida Secretario di Estado Alexandra van Huffelen a comenta riba e apertura di frontera di Aruba cu Venezuela. Y na mes momento Minister Plenipotenciario Adi Thijssen ta indica ariba e topico aki y Prome Minister di Aruba, Sra. Evelyn Wever-Croes ta duna di conoce e ultimo informe ariba e apertura di frontera cu Venezuela. Op Curaçao is het een stapsgewijs proces. Ik weet niet of de gevolmachtigde minister er nog is, maar ik zie hem even niet helaas. Maar dat is een stapsgewijs proces. Maar voor Aruba kunt, kunt u daar misschien ook iets over, over zeggen. Want de regering daar moet natuurlijk zelf ook dat besluit nemen hoe, er wil, ja, hoe ze willen omgaan met die, met die situatie. Ja. Casualmente, mi tabata na, dus na e ambassadeursconferentie. Tuma papia ku un par di hende, to e tópiko a bin a bin dilanti. Anto pero anos komo Aruba nos no a yega ainda na un akuerdo. E ta keda na nos si pa disidí esei. Anto mi ta kere ku Aruba su gobièrnu ta evaluá bon. Pasobra mi ta kere ku bo sa e relashon ku semper nos ta tin ku Venezuela promé, mi ke men esei no tabata esei no ta un problema, pero mi ta kere ku e desaroyonan a pone ku kosnan a kambia hopi. Y vooral despues di covid, pero nos tin cu wak tambe prome kico nos tabata tin cu ta tin e vluchtelingenproblematiek cu a trece hopi problema tambe riba e arbeidsmarkt, la ontwricht e arbeidsmarkt. Pero mi ta kere e tin su parti bon, su parti mal, manera bo a bisa fruta cu berdura por bira mas barata, pero mi ta kere cu gobierno ta haciendo bon di evalua bon esey Hulanda ta tene cuenta cu ne, bisa no Aruba tin cu evalua bon. I mi ta kere ku esei gobièrnu ta hasiendo i ta yega momento e ora pa nan yega na un akuerdo, pero te ainda e ta den nan man pa hasier esei. Awe mi a reuní ku e komishon ku ta enkargá ku reapertura di frontera ku Venezuela, e diferente direktornan di departamentonan enkargá pa haña un update. Manera nos a anunsiá algun siman pasá, nos a indiká ku nos ta dispuesto, Aruba ta kla pa por habri frontera Marítimo ku Venezuela un di mei, si nos risibí e dokumentashonnan i kumplimentu ku e kondishonnan promé ku 31 di mart, i esei ta awe. Lamentablemente te ku awor aki nos no a haya dokumentashon ku nos a pidi, no a kumpli ku e kondishonnan, pero nos a komprondé si di parti Venezuela nan ta trahando riba dje, i asina ku nos risibí nan, nos lo pasa den nan i mira si ku esei tur e kondishonnan ta kumplí. Den kurso di e siguiente dianan nos lo ta preparando mas mihó i mas intensivo Pa si en caso nos haya documentacion di Venezuela cu nos por habri e frontera maritimo cu Venezuela dia uno di mei. Pues den siguiente dia nos lo por duna mas informacion di esaki. Nos ta wardando ainda riba nan, nos no a ricibi nan ainda. Esaki ta conta pa e frontera maritimo. E frontera aereo nos no tin fecha ainda, nos ta trahando riba un analisis di e riesgonan pa nos por yega na soluciona cada un di nan of pa bin cu maneho, cu cambio di ley etc. Pa por acapará cada uno di nan, pero pa esei nos no por duna un fecha ainda. E fecha aki di apertura di frontera marítimo nos a duna ya algun siman pasá y sinceramente, personalmente mi ta poco desapuntá cu awe, cu ta e ultimo dia, nos no a haya documentonan ainda, pero mi ta keda si cu e, e, mi ta keda optimista y cu e confiansa cu nos lo haya documentonan pronto di Venezuela y ora nos por duna un miho update na comunidad di Aruba si nos por habri e frontera marítimo dia un di mei ainda, si of no. Durante siman, Minister di Economia Geoffrey Wever, conhuntamente cu Minister di Energia, señor Glenbert Croes, a saca un comunicado conhuntamente indicando cu e compania estatal di energia NV Elmar lo mester presenta un propuesta financiero pa asina por establece e prijs di coriente desde prome di februari. Segun e comunicado ta menciona tambe cu prijs di coriente ta halto y ta afecta e costo di bida di tur ciudadano. Durante conferencia di prensa awe mainta Minister Wever no kier a bay mucho den detaye di e anuncio di NV Elmar su director ayera, pero ta bisa lo siguiente. Na e momento aki mi no ta haci ningun expresion riba e video cu a sali. Nos ta trahando pa cumpli cu e promesa pa baha e prijs di awa cu coriente. Esey ta canando. Ayera nos a haya e prome propuesta. Nos a manda nan bek pa haci mas analisis. Dus esey ta canando y ya, awe nos ta nos ta en espera di feedback. Dus e proceso ey ta canando y ayera caba nos a haya un prome propuesta cu algun alternativa, pero mi no tawata convenci cu nos tawatin tur e informacion pa por tuma un decision definitivo. Dus esey ta canando y pa locual ta trata e reaccion mes di Elmar con nan a reacciona, Esei nos ta atendé kuné riba un otro momento. Mi a papia awe kaba ku Minister Croes awe mainta riba e riba e deklarashon aki i e lo wòrdu adresá na su debida tempu. Pero awor aki enfoke sta pa nos keda kla i logra baha e preis di awa koriente, ahustá e tarifanan. Esei ta e esfuerso ku gobièrnu ta hasiendo na e momento aki. Komo isla nos mester enfoká huntu den krea un modelo ekonómiko nobo ku ta sostenibel, inklusivo i ku ta prepará nos pa e futuro, Minister Wever a kuminsá ta bisa. Esaki ta nos responsabilidat pa ku nos siudadanonan aktual pero tambe pa ku nos futuro generashon. Ministerio di Asuntunan Ekonómiko i tambe Sostenibilidat a koordiná huntu ku ekspertonan pa desaroyá un plan di akshon ku ta mas faktibel, ku ta basá riba pasonan konkreto pa ku un transishon pa un modelo di ekonómiko nobo. Nos a bai den den seno di di nos stakeholdersnan. Algun luna pasá kaba na San Nicolas den Teresita Center nos a organisá un seshon kaminda nos a presentá e promé plan, ban pone e promé draft i bisando nan tambe ku e ta un promé draft i nos kier nan input. Na e seshon aki tabata tin diferente partisipantenan, entre otro kompanianan estatal, departamentonan di gobièrnu, hotelnan, akademia, bankonan, gremionan, tur sorte di organisashon den nos komunidat a partisipá na e seshonnan ei i duna nos, duna mi tim e input nesesario pa nos por a kontinuá. Nos a hinka nan den diferente kategoria i nos a skucha nan feedback i nan feedback nos a inkorporá bèk den e, ban pone den e final draft. E final draft pues ta kontene e input di nos stakeholdersnan. Ora ku esaki a keda kla, nos a bolbe hib'é na un grupo mas chikito di, por ehèmpel, ekonomistanan, algun direktor di departamento atrobe, algun persona ku tin eksperensia riba e tereno di sustainability. Nos a bolbe puntra nan pa duna nos nan final input i ora ku nos a sinti ku nos a ya engage e komunidat na un forma ku tur hende a haya e posibilidat pa duna nan partisipashon, Nos a round af e plan aki y mi a present'é na Conseho di Minister bisando esaki ta e proyectonan cu nos ta kere, ta proyectonan cu nos por realisa den e periodo nos dilanti. Algun ta proyectonan cu tin cu ya ta den ehecucion, algun ta esunnan cu nos ta bay prepara awo cu e miras di di converti Aruba den un pais mas sustainable, mas duradero. Tin di nan ta proyectonan cu tin caber cu ya pusha full e pensamento aki riba diferente nivel y mi a presente na Conseho di Minister cu e peticion pa por haya un aprobacion mas amplio mirando cu esaki no ta un plan solamente pa Ministerio di Economia pero e ta un plan cu mester worde carga door di Gobierno den su totalidad y nos mester di cooperacion di tur ministerio y di tur stakeholders, tur departamento lo ta bay ta envolvi den ehecucion di e proyectonan y p'e motibo ey ta ta importante pa tin un ya un draagvlak mas amplio tambe den Conseho di Minister pa evita cu esaki ta un proyecto solamente di Ministerio di Economia y ayera mi a y Minister Raad a bay di acuerdo cu e approach cada proyecto lo haya naturalmente si su propio governance structure lo mester pasa dor di e toets di na cual leynan e tin cu cumpli ken ta e stakeholdersnan con bo ta financia e proyectonan dus cada proyecto lo bay haya su ehecucion. Pero awor aki nos tin un framework ban pone mas holístiko di kiko nos ta bai hasi e próksimo dos añanan pa loke ta sustainability. E ta un promé paso, e no ta e solushon pa tur nos problemanan, pero e ta si e paso konkreto pa nos kambia e direkshon di nos pais hasi un pais mas sustainable i pa evitá ku nos ta traha solamente den proyekto proyekto sin tin un koherensia, nos a preferá di bin ku un framework mas holístiko kaminda nos ta bisa tur e proyektonan aki ta relatá na otro i ta yuda nos logra e metanan ku nos tin pa nos ta un pais mas sustainable. Na mes momento Minister Wever ta sigui splica mas riba locual mester pone enfoke riba dje. Esaki ta e focus di e plan, pasobra e plan tambe ta bisa cu e ta un plan un duurzaam en inclusief model. E focus ta pa tur hende por haya participacion y pa nos por crea oportunidadnan nobo. E team cu nos tin ta e team cu lo bay lidera e proyectonan aki, pero semper hunto cu tur e otro stakeholdersnan den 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 nos sociedad. Tin diferente proyectonan, por ehempel, tin di nan ta riba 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 energia solar, tin di nan tin ka ber cu cu por ehempel un proyecto cu nos a cuminsa caba cune ta e e e handel den CO2 rechten, den carbon credits. Nos ta bezig ta investigando con Aruba por probecha di esey y crea oportunidadnan nobo. Nos tin e parti di e fiscal incentives, E parti di di agricultura hunto cu Minister Arends caminda nos ta trahando riba un agrifund, riba educacion den agricultura y asina tin diferente diferente proyecto, algun caminda gobierno lo tuma iniciativa manera un un proyecto caminda cu nos kier bay na electric rijden pa gobierno den su totalidad, asina duna e ehempel, ya investigacionnan ey ta andando, nos preparando un pilot program den e caso aki pa Departamento di Asuntonan Economico pa cuminsa cu esey. i asina krea un modelo ku por usa den e otro departamentonan tambe. Ta kere gobièrnu ta e lead den esaki i nos mester di henter komunidat pa yuda nos ku e ehekushon i p'esei ayera tambe mi hasi un presentashon similar na parlamento kaminda mi a hiba e ekspertonan tambe pa duna un splikashon mas tékniko na e miembronan di parlamento pa nan ta kompletamente informá di kiko ta e vishon di gobièrnu lokual nos ta trahando riba dje i ya nan tambe a haya oportunidat pa kompartí ku e miembronan di parlamento e parti mas tékniko pasobra naturalmente ami no ta dominá e parti tékniko manera e ekspertonan nos ta wòrdu guiá dor di nos ekspertonan lokal den e kaso aki nos tin hóbennan ku ta kere den Aruba i ta trahando pa Aruba huntu ku nos institutonan huntu ku nos departamentonan i manera mi a menshoná e proyekto aki no ta dimi so e ta un proyekto kaminda ku Tin mas di shen stakeholders ta partisipá, dus mi ta kere e tin e tin draagvlak, anto e no ta algu ku nos a disidí ku ta asina ke ta bai ta, e ta algu ku ta mi ta kere ku tòg nos a hasi un esfuerso pa pa kombiná e diferente vishonnan di hopi hendenan importante den nos sosiedat pa nos tin un plan ku ku ta ehekutabel. Ora nos bolbe awe Ministerio di Asuntonan Sosial a selebrá Dia Internashonal di Trahador Sosial. I tambe kambio kontinuo sigur t'e palabranan ku a resaltá den e di dieshete edishon di Seitar Business Event. Nos ta e bèk mesora, keda ku nos. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chill chill basila bandi pur TikTok. Una ku bo ta konekshon non-stop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina, buska di bo ban konekta. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. The Future of Cybersecurity From a Hacker's Perspective. Hosted by Keren Elazari, April 18th at Aruba Marriott Resort Grand Ballroom. From 2 p.m. till 6.30 p.m. Presented by Archune Holding VBA Business Group and endorsed by Assis International, Dutch Caribbean. Don't miss it. I'm here today because I think we actually need hackers. Nos a ricibi e grato noticia cu e bunita playanan aki di Eagle Beach a wordo nombra como e playanan number un den henter Caribe y pa loke ta henter mundo e ta na number dos y esaki ta algo cu nos ta hopi hopi orguyoso di dje, hopi contento tambe. Esaki ta un nominacion cu a bini Trip Advisor y el a bin dor di tur e turistanan cu ta bishita akinan. a hasi e rekomendashon aki i asina Aruba a gana number un ku nos Eagle Beach. Nos a hasi un invershon hopi grandi. Nos a disidí ku nos ta bai hasi un limpiesa total riba nos playanan akinan na Eagle Beach i tambe otro playanan. Nos a gana e premio aki awor aki nana, nos a gan'é hunto, pasobra ta nos tur a hasié. Awor aki nan ta hunto, nos mester sigui traha pa mantené. Ta drentando temporada di kampamentu, nos tur ta gusta gosa di nos playanan den e periodo aki, gosa di dje, pero ban kuid'é tambe pa hopi tempu ainda. Hunto nos a logra esaki i hunto nos ta bai mantené tambe. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama sinku ocho kuatro, ochenta i ocho, ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Televidente danki pa keda ku nos. E Dia Internashonal di Trabou Sosial ta ta riba 21 di mart, pero awe 31 di mart a selebrá ku tur esnan ku ta traha den departamentonan sosial. Minister di Hustisia y Asuntonan Social, señor Rocco Chong a hiba palabra na e evento special aki. Como tambe algun trahadornan social a comparti cu nos opinion di traha como trahador social. Fabiola Angela Hernandez cu e detayenan. 21 di mart tabata Dia Internacional di Trabounan Social, pero awe ta e dia cu a celebra cu tur esnan cu ta traha den e departamentonan social. Minister di Husticia y Asuntonan Social, esta Minister Rocco Chong, a komentá ku esaki ta un oportunidat pa bin huntu i reflekshoná tokante trabounan sosial. Un momento importante kaminda nos ta bini huntu pa reflekshoná riba e trabou grandi ku trahadónan soshal i e organisashonnan soshal ta hasi pa Aruba i pa gradisí nan tambe. E trabou ku e organisashonnan aki ta hasi ta hopi diverso i durante e último dos añanan aki mi por a eksperensiá di serka tambe kon diverso e trabou ta, pero na mes momento tambe ku kuantu dedikashon nan ta hasi esaki, ku kuantu amor i ku kuantu pashon, pasobra sin esei e resultadonan no lo ta bisto pa Aruba. Ke men e dianan aki ta importante, nos ta perkurá pa mas i mas organisá esaki tambe pa e trahadónan por bin huntu, reflekshoná, papia ku otro over di e trabou ku nan ta hasi i pa nos tambe por selebrá e trabou grandi ku nan ta hasi pa kontribuí na un Aruba mihó. Ademas, trahadónan sosial a kompartí ku nos kiko e dia internashonal aki ta signifiká pa nan. Pa nos yega na e punto ku bo tin un dia speshal ku bo ta selebrá un dia di trabou soshal, esei internashonal, esei ta pone nos reflekshoná kon importante e trabou ta ku el a bira asina. Pa nos na Sociale Zaken i tur e vèlt i fonan di ku ta hasi e trabou soshal, nos ta duna ku amor, ku empeño, tur loke nos tin pa yuda cualkier persona cu tin un problema social ifo den bo pais, na unda cu bo ta bisa bo no ta para solamente na un solo cos pero e ta diverso, depende kico e necesidad di e problema social di un cliente ta bin cerca nos y nan nos ta yuda. Pa mi ta mi bida, mi ta ma nace p'ele, e ta algo cu mi ta haci tur dia, esey ta parti di mi trabou, mi ta enjoy it tur dia pasobra ta loke cu mi ta gusta, trahador social den e cuadro. Sosial ta kaminda nos ta yuda, nos ta brinda ayudo, nos ta skucha, nos tei, nos tin nos ta un man ku nos ta sa kon man yuda un otro hende, anto pa mi esei ta algu hopi grandi. Na final di dia kuminsá ku mi por a hasi un kurason kontento i di sa ku mi tabata tei, por tabata tei p'e guiele i esei pa mi ta trahadó sosial. Mi ta sep ku amor, ta depende ki ki desgracia mi haya of ki asunto a drenta, mi ta sep ku amor pa guia, duna tools pa traha kuné, habri kamindanan pa yega, dus mi ta sep ku amor. Añas di eksperensia esaki ta. Bo ta yega bo ta yega hasiel e ta aña di eksperensia bo ta yega prome kos bo ta buska si ken bo por papia kuné pasobra e ora ei niun hende no ke prende nan ke ta einan nan ke wak nan famia nan ke papia ku tur eseinan. Pero bo mester ta koutuloso kiko bo ta hasi. I mi ta kere mi tine den mi ku ora mi yega hopi bia, bo mi ta papia ku e hende, pero tin bia tambe mi ta pone e pidi, tin bia otro hende ta papia otro kos ku no por ta bèrdat. I esei ta e otro kos ku mi ta bisa, ora bo ta traha tipo di trabou aki bo mester sa kon pa drenta i tambe kon pa bo ta guia. De Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. I djaweps anochi Seitar a organisá e di djeshete edishon di e Business Event. E aña aki e tópiko tabata Building Courage to Wade into the Never-Ending Waves of Change. Direktor di Setar, señor Roland Croes, a habri anochi i a kompartí durante su diskurso e efektonan ku e pandemia di Covid diesnuebe tabata tin riba nos isla i kon Setar komo kompania esensial a sa di respondé n'e vários retonan ku a surgi den e último tres añanan, pero tambe e oportunidat nobo ku esaki a trese kuné. Tambe tabata tin señor Greg Brown, kende ta un orador, outor i tambe alabes un konsehero. Den nos bista, loke ku tur negoshi tin ku hasi i mester a hasi último tempu ta kambia. E kambionan awo, e velosidat ku kona ta bai awo ta inkribel. Mi a bisa tambe aña binti bintitres bintitres ta mustra hopi bon. Ta mustra ku e ekonomia ta biniendo, kompanianan grandi foral a kumsa último tres lunanan aki masha hopi proyekto mi a bisa ku nos te hasta nos tin mas ku ocho miyon proyekto den pipeline. E ta mustra hopi interesante mes pa Aruba e aña akinan. P'esei e tópiko djawe tambe ta kambia. Bo bisa, Wak, si buska un hende pa papia, ki sorto di trabou lo tin aki dies aña? Ki tipi hende? Anto tin kosnan bo ta bo ta bo no a pensa ku awor lo tin, pero hopi kosnan ta bira manera importante. E promé por tempu ta artificial intelligence. Tur e tipo di di kosnan ku tin di aber kuné. E manera bo ta bo ta realisá un mes, pero ora bo bo bai awor ki na bo sali for Aruba, bo tin e e. Por ehempel, e duana merikano ta saka potret di bo i ta sa, Ey, señor Vrolijk, whatever. E sa ken bo ta. Tur esnan ta artificial pa e por rekonosé ken bo ta. I asina ta den tur kos ta pasa. Anto, tipo di kos ei tarbe ta kla pa nan ta. Cyber security tambe komo topiko, etcetera. Well, I was so honored to be asked by SETAR to come down and speak. Um, you know, Aruba is a small island that, of course, was very hard hit by the pandemic. And, you know, I've been working around the world, working with all different areas to help them really navigate what this future of work looks like and what are the practical tips and tools and techniques that we can do to make it easier for ourselves and for others. Well, the main topic is about navigating that future of work and stepping into change. And I think, you know, the challenge for us is we're always looking for a magic wand. As I need to learn something new, I need to try this out. And yet what I've learned through the research that I've done and certainly going through the pandemic like everyone else is that we have developed all a set of new skills and a new set of capabilities during the pandemic that we didn't have before. And if we can each ask ourselves, our colleagues, our coworkers, you know, what is that one new skill or ability or quality? When we find what that is, that will help us navigate the future. Perspective works wonders. Ku e introdukshon resientemente di Happy One Pass, turistanan tin un insentivo mas na momento di hasi nan eskogensia pa bishita Aruba, pasobra e teknologia aki ta hasi e proseso mas fásil i liher. Nos kolega Yanti Liu ta eksplorá e mobile app aki ku a kaba di lansa. Bon nochi televidentenan. Aruba just took a huge leap when it comes to innovative traveling. This One Happy Island is the very first to implement a certain travel technology that basically gets tourists to cross the border before even leaving their house for travel day. And the ultimate goal of all this is, is to get travelers to the beach faster, maybe even within 30 minutes of landing. It is no secret that whenever tourists and residents land in Aruba, it's a race to complete the tedious arrival process in order to get out of the airport as quick as possible. Well, the island just launched a pilot program for a new app called the Aruba Happy One Pass, also known as HOP. And here's why it was developed. We, we love this project because it will limit the amount of time you need to spend at an airport once arriving at an airport. It, it will be available for locals, residents, and also for our visitors. So when you travel, you want to be out of the airport. You don't want to waste time in the airport. And with this specific project, I think the ultimate goal is to reduce the time that everyone spends when arriving at an airport. In this, and in our case, at the Aruba Airport. Heather Dahl is the CEO of the company behind this technology, and she explains to me what the Aruba Hop app accomplishes. The Aruba Happy One Pass is world-leading technology and innovation that allows a traveler to control and share their passport information with full consent directly to the government. With this technology, the privacy and security of our important travel documents, such as our passports, are not compromised. Privacy and security in this digital era is so important to today's traveler. In addition, efficiency and speed. This technology combines privacy and security with efficiency and speed so travelers can leave their home, experience seamless travel, and get to the beach faster. And that's what we all want to do in Aruba. Aruba's number one economic pillar is tourism, and the island continues to lead innovatively in this industry on a global scale. Aruba was one of the first countries that, that, that showed interest in thinking out of the box and how we can actually solve these problems. The CEO of Aruba Tourism Authority, Ronella Cruz, says the implementation of this new technology aligns with Aruba's overall tourism mission. We have to think about the fact that the strategy behind Aruba's tourism vision is to continue to attract the affluent traveler, people who are more experienced travelers, who get to experience technology application at other airports, in other countries, and that is something that we have to take into account. So think about our current visitors and what they know and what they appreciate in terms of application of technology. But most importantly, also think about the future traveler. It is not only to solve matters that are presently, let's say, represent an opportunity to create that more seamless experience, but these are things that allows Aruba to prepare for the future and be on the forefront, basically. Tourism officials says this is just the beginning. The long-term goal is to create a 360 seamless travel experience. This is a first step. The next steps would be that we also integrate that seamlessness more in the customer journey by basically adding, for example, hotel product, for example, a car rental to the mix. And with this project, we want to offer, provide a seamless traveling experience and using biometrics to travel once you come into Aruba. We want to adopt this project, the seamless travel experience for car rentals and then to the hotel. So once you check in the United States, everyone will have your information, your credentials, your credit card information. So you just need to pick up your baggage, pick up your key, go to the hotel, use it, the same app, and open your room key, your room door with the app. And that's the vision we have, what we envision when we began this project, to offer seamless travel. Aruba is certainly ahead of the game when it comes to innovation, and I've been told that this is only the beginning when it comes to digitizing traveling for us. So we can expect more developments in this area. Signing off right here at Reina Beatrix Airport, Pa Telenoticia, Ami ta Yentolu. Minister di Turismo lo acelera e proceso pa integra e sistema aki cu inmigracion tanto na aeropuerto y frontera lo mas pronto posibel. Y sigur lo yega na purba na implementa e tecnologia aki tambe na momento cu e bishitante check-in na un hotel, car rental y mas. Y den ultimo dia, e minister Geoffrey Wever ta exigiendo pa minister Croes baha prijs di coriente na Aruba. Relaciona cu esaki, nos a entrevista señor Gilbert Dirks, presidente di Union Electricista Aruba, unda ta duna su banda di medaya di no ta NV Elmar tin cu baha prijs, sino ta WEB NV tin cu baha su prijs di suministra coriente pa Elmar. Asina NV Elmar por baha prijs di coriente, sin sufri gasto extra. Señor Dirks, ta sigui elabora. Anto na e momento ey ta caminda cu Elmar a bin cay den, cu Elmar mester hisa algun cen, riba locual e ta cobra caba pa e por haya bisa break even y entrega WEB e parti di ganashi cu tin cu entrega. Esaki ta un otro cos, mi kier puntra minister Wever ora. Di con e no ta sali bay WEB, anto bay duna un ultimatum nan, anto cuminsa na regla e sistema cu nan tin di 80 20, no? Cu esey cuminsa na cambia, no? Duna Elmar tambe un espacio, no? Algun porcentahe mas halto pa tambe por sigui sobrevivi. Paso di manera cu tin awe cu ta pone ultimatum pa Elmar bay baha coriente, caminda cu no ta Elmar ise, cu me mañan tambe escoge ora Elmar tambe baha coriente awe, e tin cu sacrifica, anos como trahador tin cu bay mendiga, anto caminda cu WEB si ta keda cu su prijs halto, e no por ta asina si WEB tambe keda bende Elmar pa kilowatt. Ban pone ehèmpel, 50 sèn, anto Elmar tin ku bai baha na 30 sèn, kua ta e sobrebibensia ku Elmar ta bai tin aki un par di aña? Kiko ta bai kore ora? Mas sigur bo ta haya bo den un situashon ku trahadónan ta bai pèrdè trabou. Anto e ora esei nos no ke esaki, tòg? Pa mi, ami ta tribi di bisa, Elmar ta e kompania di utilidat di mas mal pará meimei di tur, paso e no ta bende un produkto. Si e tabata bende koriente riba su so generá su ganashi, ta okey. Pero e tin ku paga web, por lo menos di kada florin e tin ku paga ochenta sèn. Ke mende 20 e tin ku drai kuné, e tambe tin ku paga su awa, e tin ku paga seitar, e tin ku hasi e mantenshonnan. Ke mende tin hopi kos ke tin ku hasi. Mi no ta komprende tampoko pakiko e tin un berekening asina difisil òf asina karo. Pasobra kuminsá, mi ta suponé, pasobra mi no ta eksperto den materia, pero fechi un barí bo ta bo ta generá bo awa i bo koriente. Bo no ta saka dos barí, un pa awa, un pa koriente. Ke men di ta un solo preis bo tin. Awor dikon bo tin un un tabèl asina fasioso di un 80 pa 20%? Por modo di bisa, un florin a wòrdu tirá riba mesa, anos tin ku bai drai kuné. Anos tin ku bai partié kon nos tin ke den otro pa nos por tene anos mes kontento ku anos por haya algu. Pero otro kaminda ta haya mas, anan si por haya un kontrakto luktrativo ke men di anan ta biba bon. Anos ke tur bai nos tin ku keda mendiga, ami ta usa e palabra mendiga pasobra nos ta mendigando. Gobièrnu tin ku duna outorisashon pa Elmar kuminsá generá su mesun koriente aunke sea ku parkenan solar. Anto e por cuminsa parti esey den cada bario. Mi ta kere no ta full Aruba lo haye den un solo biaha, pero e ora ey si e lo yuda. Mi ta kere e pueblo tambe lo bay haya e momento ey un alivio hopi sigur, hopi bon pa nan tambe por cuminsa biba mas miho. Y nos ta pasa mesora pa e sorteo di Loto, e loteria di Aruba cu ta anuncia cu Loto 5 a bira 750 mil florin. Djasabra awor ta bo chens di gana 750 mil florin cu Loto 5 y cu solamente 4 florin y e 5 cifranan di un te cu 35, corda check bo ticket trempan, asina bo tambe ta den wega. Gana cu Loto, e loteria di Aruba. Y asina nos bolbe Leerorkest bishita varios scol di musica na Gent, Belgica. E alumnonan di API e departamento culinario di Aruba Media ta presencia un masterclass di un chef cu ta campeon mundial den arte di sucu. Nos ta bolbe mesora. E kosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maravia di un salida di sol. No komprondé mi robes, mi no ta liber di preokupashon, pero mi sa ku mi no tin tempu di pèrdè. Rekuerdo bonita ta spera mi, tesoro pa diskubrí, pais pa bishitá, un futuro generashon pa guia ku amor. Un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi kara. Lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel. Plaser ta loko pa mi sigui sintié i tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. While every birth is different, every baby deserves a touch as comforting as the first. That's why only Pampers Swaddlers, the number one choice of hospitals, wraps your baby in our softest comfort ever and most premium protection. So every touch is as comforting as the first. Wishing you love, sleep, and play. Pampers. Asina ta duna bo experiencia di ta un ganador. Winning Experience. Pasa un feliz Carnaval. Aki den shelu nada por pasa nos. Ya si koe loko. Pero mama. Bo ta korda kiko a pasa ku mama di bo ex? Aksidente fatal. Anto nan a kaba di ser un seguro di entiero, pero famia no haña nada paga. Mama, na onderlinge hulp si nan no haña tur kos paga. Hesus bo ta bon altura mi yu. E inteligensia ei ta di bo mama bo tine. Lastimamente mi bunitesa si bon tin. Onderlinge hulp, e siguradó di entiero ku kondishonnan transparente. Televidente danki pa keda ku nos. Leerorkest di Aruba i Kòrsou a kuminsá siman na Hulanda, kaminda e delegashon lo haya un guia di tres instansia importante ku lo yuda e dosentenan prepará mihor na momento di duna lès na alumnonan ku ta sigui e lèsnan di Leerorkest. E siguiente stòp e delegashon di Leerorkest di Aruba i Kòrsou ta den estado di Gent, Bèlgika. Patrick Evoron tin e detayenan. El a bai bon, e ta great, e ta un experiencia apart, nos a siña diferente ritmo, techniek cu man, kesenan, dus e tabata, e tabata fun. Hopi bon, hopi interesante, hopi cos pa siña, hopi cos pa pensa. E tabata hopi, hopi great, hopi, hopi great. E delegacion di Leerorkest ta continua cu nan bishita aya na Europa pa conoce un poco mas di con e lesnan di musica ta worde ofreci na mucha y hobennan. E biaha aki, e delegashon a bishita Bèlgika na algun skol di músika den estado di Gent. Juliette van Romondt ta elaborá riba e segundo dia di interkambio entre Leerorkest di Aruba i Kòrsou i maestronan di músika den Gent. We zijn vandaag in Gent geweest. Dit was de tweede dag. We hebben een workshop gehad van mensen die uit het conservatorium van Gent hebben ze voor ons georganiseerd. Ehm, en we hebben nu een aantal workshops die we mogen bijwonen, zodat onze docenten kunnen kijken hoe de lessen hier worden gegeven. Het is wel heel erg interessant allemaal. Ik krijg ook van de muziekdocenten te horen dat het eh, ja, voor hun heel erg leerzaam is. E workshop ku dosentenan di Aruba i Kòrsou a atendé a inkluí sera konosí mas ku aspekto rítmiko di músika ku instrumentonan manera darbuka. Denison Abrahams di Leerorkest Aruba ta splika un poko mas di su eksperensia pa ku e workshop. Nos ta na un muziek school kinan, nos ta siñando tocando riba un instrument darbuka, un instrument di slagwerk, cu tambe ta algo interesante pa nos. Semper mi a gusta loke ta slagwerk, ya mi mi instrument mi ta trompet, pero toch loke ta ritmo ta un co, ya den Caribe nos tur ta echt, nos ta islanan hopi ritmico, dus ta algo semper cu a trek mi. Dus ta algo cu el a mane mi a click cu e instrument, no mi a cuminsa toca afo anto ya e otro coleganan tambe a cuminsa join mi anto e ta ta nice e ta sona bon e ta sona algo mi ta kere e ta nice. Ta un otro un otro manera di otro tipo di ritmo no, ritmonan árabe ta hopi interesante i riba e instrumento no ta acostumbrá ku nos ritmonan di Caribe, di Kòrsou, Aruba, Boneiru, pero e ritmo árabenan ta kompletamente otro kos i e manera kon Nan ta siña bo toca instrument tabata interesante si. Loke nos, bo ami a siña en tur e coleganan tambe di zowel bo ta mira di Aruba y Boneiru, locual bo ta mira con bo por cu tiki informacion pone e muchanan cuminsa toca, anto despues bay over riba e lectura cu ta importante si, pero cu haci bo les semper mas interesante pa bo les tin Mantené muchanan su interes. Esei ta i ku den korto tempu nan por hasi algu. Hilde de Klerk, maestro di músika, tabata un di e dosentenan ku a duna e workshop i a zòrg pa introdusí e instrumento darbuka i bendir na e dosentenan i a duna espasio pa e dosentenan improvisá i toka den grupo. Ik heb de instrumenten voorgesteld die we hoofdzakelijk gebruiken in de Arabische en de Turkse percussie. Dat is de darbuka, de vaastrom en de bendir, dat is de raamtrom. Uh, en daarna hebben we zo de basisklanken op die instrumenten verkend. Heb ik aan de mensen verteld uh, wat de klanken zijn, hebben die klanken samen uitgetest. En dan een paar ritmes samen gespeeld. Uh, we hebben eigenlijk twee ritmes, een beetje dieper bekeken, zeg maar. De, de, een ritme uit uh, Ayoub, uit Egypte. En dan nog een ander Egyptisch ritme, Beledi. We, hebben we zijn begonnen met de basis, eh, de basis, het basistramien van het ritme. En dat, ik geef dat altijd door via het mondeling zeggen van het ritme. Dus we zeggen de klanken en dan gaan we die spelen. Um, en dan hebben we op die basistraminen een beetje gevarieerd en een beetje ja, ons mee geamuseerd, zeg maar. Ook een paar, uh, een paar improvisaties daar rond gedaan dan. Ademas, e delegacion di Leerorkest a haya oportunidad tambe pa experiencia un rehearsal di un jazz pop band pa experiencia e manera cu ta practica musica na Belgica. Roderick Albes di Leerorkest Aruba ta elabora. E ultimo sessie cu nos a caba di wak awor aki, e tabata eigenlijk un rehearsal di un jazz pop band eigenlijk, cual mi a haña masha emocionante mes, pasobra cu e ta e ta echt mi ta sinti mi mane ok, esaki ta e groove eigenlijk cu nos ta gusta. Nan a toca un par di nummersnan di jazz, algun pieza cu ta conoci tambe, ya por ta nos por yama el tiki mas alternative scene no modo di bisa. I pa loke mi por bisa ta ku bo ta wak ègt hopi talento den e muchanan yòn. I mi ta kere pa nos awor aki pa tuma e eksperensia aki ta sigur pa nos por bai Aruba i pa nos por logra kona asina tambe eigentlik huntu ku e muchanan tambe di Leerorkest pronto. Ami ta Pat Riveron pa Telenoticia. E e chef renombrá den pasteleria i dekorashon i alabes kampion mundial den arte di suku binti 22, Florence Lesage, ta na Aruba aktualmente pa asistí na un evento di tres dia yamá Afternoon Tea Events, organisá pa Aruba Marriott. No solamente Florence ta aki pa evento, sino tambe pa duna masterclass na studiantenan di APE den e departamento di Hospitalidad y Turismo. Aldrich Werleman tin e detayenan. Champion du monde des arts sucrés 2022, esta e kampion mundial den arte di suku pa aña 2022, Florence Lesage, ta na Aruba pa kompartí ku e tim kulinario di Aruba Marriott su arte i eksperensia, pero tambe pa nan huéspedan purba e desertnan ku e toke franses. Different kind of pastries to the citizens of Aruba and to the customers of the hotel. There will be some chocolate and fruits pastries and it's it's the French touch in Aruba just for three days. For us, we want to lift of course our culinary team. This is very exciting for them to have somebody like Florence to be in the working alongside them for the for the last couple of days where they see, they learn, they observe. Pa un kampion mundial ta rekerí hopi tempu, pasenshi, training i perfekshon. No ta simplemente e krema ku e cherry riba e tòp di e bolo, sino kreatividat, dedikashon i amor pa e arte di dekorashon. Big competition which took place in Paris in November 2022 which combined I don't know if it's as 14 different teams so 14 different countries from all over the world it was during two days and we have to make one pieces one chocolate pieces one sugar pieces one chocolate and sugar pieces 23 plated dessert five coffee cakes 100 petit four for three different kinds of petit four and four frozen tots we were two so we, I was working with a pastry chef which is uh, Alexis Bofis he works in Paris now so we were trained during about seven months patisserie is an art I think it's very you know the temperature needs to be right you need to have the exact measurements you need to have um, there's a lot of factors that needs to be right so it's very precise you it's uh, it's not you put everything together and you hope for the best right so patisserie is really you have to do everything uh, uh, by the book and it's a lot of hard work and dedication. Loke ta importante pa Aruba Marriott no ta solamente kompartí e konosementu di un chef renombrá ku e tim kulinario di e hotel. So we will start with the uh, cookie dough. So it's a very simple recipe. Sino brinda un oportunidat na studiantenan di EPI ku ta ehersiendo un estudio den materia kulinario di e Departamento di Hospitalidat i Turismo. un bista kon Florence ta usa téknikanan simpel pa konfekshoná e bolo. I'm going to teach them some simple techniques that they they can do at home or at work but we have to when you build a house you have to start with the foundation so it's important to get them so today I'm gonna teach them just a part of this foundation. We want to inspire the next generation. That's why we invited the students from APE to come and join and hopefully they'll see the world of the patisserie and what you can achieve, create and make. And that is something which I think is priceless. And hopefully we will lift again the students to, to choose uh, and come and work for Marion maybe one day. Florence tin e mihor conseho pa traha e bolo perfecto. Passion, love. And the best important thing in pastry is to make a cake to be share with your friends or your family. That's the best thing I can say. French patisserie is something which you don't have uh, in, in a lot of places. And the, the taste, the art, the just the pure joy of, of eating that is, is phenomenal. I can say goodbye. That's all. Florence ta pensa ku e isla Aruba no falta suku, e ta dushi kaba. It's a beautiful place. Uh, the beaches are very beautiful. I saw turtles in the sea. I have to say that. and uh, it's a it's beautiful place. There is a lot of things to do. So I'm very happy to be here. Pour Telearuba, je suis Aldrich Werleman. Una bes nos bolbe den nos seccion internacional incidente cu ferry na Filipina a laga por lo menos dies morto atras. E Camino di Cruz Bibo na Dakota conoce un cambio. Nos ta bek mesora, keda cu nos. Dale paso pa bo salud. Durante luna di maart te cu juni, Departamento di Salud Publico den colaboracion cu Pan American Health Organization y Centrale Bureau Statistiek lo ta acercando 5.112 persona entre edad di 18 cu 69 aña pa participa activamente na STEPS 2023. Un encuesta bou di nos populacion riba factornan di riesgo cu por conduci na desaroyo di malesanan crónico no transmitibel, manera cáncer, diabetes, presion halto, obesidad y mas. Meta di STEPS ta pa colecta informacion, actualisa maneho, programanan di salud y haci intervencion. STEPS ta consisti di tres paso. Paso uno, Entrevista cu un encuestador. Paso dos, Midi presion, haltura, peso, cintura y heup. Paso tres, Test di sucu y colesterol. Si bo wordo acerca, no duda, participa. Bo informacion ta anonimo. Un mensahe di Departamento di Salud Publico y Ministerio di Turismo y Salud. Su promé elekshon. Su promé outo. Su promé diploma. Su promé amor. Su felisidat tambe ta konta. Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdat matrimonial. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mi so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si kama. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikito. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Danki pa keda ku nos televidente. Den un entrevista ku Gina Nubur, kende ta e organisador di e Caminda di Cruz Bibo di Dakota, a trese algun informashon tokante relashoná ku e motibu dikon e aña aki no lo tin Caminda di Cruz Bibo di Dakota. Segun Gina, e faktor prinsipal ta pa motibu finansiero. E organisador ta elaborá mas riba e otro faktornan tras e kanselashon di Caminda di Cruz Bibo di Dakota. E realidat ku e aña aki lo no tin Kamin di Krus Bibo di Dakota. Pa motibu di situashonnan finansiero e no por ta posibel. A purba, pero nos no por a logra hasié posibel. Mester tene kuenta ku tempu ora nos haya, ora ku ya. Sea fondonan of cualkier persona cu a bisa cu si ban haciele awor, toch mester a tene tempo e parti organisatorio cu mester sosode, cu ta tuma tempo, manera m'a informa caba, pa tur cos cana na order y bunita. P'esei e desishon a wòrdu tumá pasobra no ta un faktor, pero tin diferente faktornan ku ta hunga un ròl promé ku Kaminda di Krus Bibo subi kaminda den e kayanan di Dakota. E tempu no ta yega mas, primeramente tabata e parti finansiero ku no por a meet e gastonan ku kada aña a keda subi mas ku ta trese kuné. Despues ta e tempu ku a sigui kore i no ta alkansabel mas tampoko. Danki na Dios ku a duna nos e salud i forsa pa logra tur e añanan di hasi Kamin di Krus bibo i ku a kuminsá desde e promé biaha ku tabata dies di aprel 2009. I den nos segmento internashonal eks presidente Donald Trump ta enfrentá mas di 30 kaso di fraude i lo presentá djamarsa awor den korte na New York. Ademas, French Bulldog a bira e rasa di kachó mas popular di Merka i a kita e Golden Retriever komo posishon number un despues di 31 aña. I por lo ménos dies persona a fayesé na Filipinas despues ku un fèri a pega na kandela. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Gran expectativa por la llegada de Donald Trump a la ciudad de Nueva York el próximo lunes. En principio, según información periodística, llegaría el lunes por la tarde-noche y luego se presentaría en estos tribunales el día martes por la mañana. Según lo que tiene trascendido, se presentaría en forma voluntaria ante el fiscal Alvin Bach, quien fue quien investigó esta causa, presentó los cargos ante el gran jurado y finalmente se confirmó el avance de la causa. Esta ciudad, en este caso Nueva York, y también los tribunales están fuertemente custodiados por la policía local, además de las fuerzas federales antiterrorismo, ante la expectativa de que algunos partidarios de Donald Trump lleguen hasta esta ciudad para poder apoyarlo en este momento cuando se presente ante la justicia. Recordemos que va a tener que identificarse, tomar su fotografía, además de las huellas dactilares, y la ciudad de Nueva York estará reforzada en su seguridad durante todos estos días, justamente para evitar graves incidentes. Atención, labrador, hay un nuevo favorito en Estados Unidos, el bulldog francés. Este divertido perrito se ha coronado como el más popular del país, destronando así al labrador retriever, al que hemos visto en numerosas películas Hi, papi. y que ocupó el puesto número uno durante 31 años. La asociación sin ánimo de lucro American Kennel Club, encargada de monitorear los perros más buscados por los estadounidenses, señala que el bulldog francés se ha vuelto especialmente popular en grandes ciudades como Houston, Los Ángeles y Nueva York. Hoy en día, su adaptabilidad para viajar y su carácter divertido también los convierte en compañeros ideales. Pero también son perros populares entre las celebridades. Estrellas como La Roca y Lady Gaga los escogieron como su mascota. Pero desafortunadamente este no no es un hecho aislado. Su creciente visibilidad y su precio, que puede superar los 6.000 dólares, ha provocado que los ladrones los roben para revenderlos en el mercado negro. Y más que parecer adorables, los expertos señalan los beneficios que aportan las mascotas a los seres humanos, especialmente durante épocas como la pandemia, cuando los trastornos mentales en Estados Unidos aumentaron. Una encuesta elaborada por la Sociedad Estadounidense de Prevención de Crueldad a los Animales reveló que al inicio de la pandemia casi uno de cada cinco hogares estadounidenses adoptaron una mascota. Un 90% fueron perros. Desde Washington informó Julia Riera de La Voz de América para Telearuba. Un ferry ku mas di 200 persona a bordo a kima na Filipina. Ademas a reportá ku shete pasahero ku a bula for di boto ta desaparesí. Segun ofisialnan por lo ménos dies persona a fayesé. 195 pasahero i 35 miembro di e tripulashon a wòrdu reskatá. Outoridatnan ta investigando e kousa di e kandela. Komo tambe a informá ku mayoria di pasahero tabata drumí ora ku e kandela a kuminsá. Pa Telenotisia, mi ta Fabiola Gila Hernandez. Televidente esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi danki pa bo sintonia. Pasa un felis anochi y tambe un bon fin di siman. Te despues.